klei drei yăl dliê ti gŭ anei. Mrô sa, klei yăl dliê drei kñăm kơ lăn čar mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti ala dap kngư. Leh anăn klei đăo mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư amâo mâo klei êngiê ôh. Mrô tlâo, drei kñăm kyuadah mâo lu mnač hdră êlan knŭk kna Yuăn, leh anăn mnuih ƀuôn sang Yuăn, diñu ngă kơ ƀuôn sang djuê ana Đêga drei klei jhat ƀai amâo mâo mdei ôh ti krah ala dap kngư. Anei jing sa klei ênguôt. Snăn jih jang klei kâo čiăng yăl dliê mrô sa, klei kơ lăn čar ƀuôn sang Đêga drei. Tăp năng mâo mnuih ƀuôn sang Đêga drei ñu ka thâo săng klă, leh anăn ka ƀuh nik. Kyuadah boh blŭ lăn čar mnuih ƀuôn sang Đêga drei ti krah ala dap kngư jing lăn mnuih Đêga drei. Drei hdĭp kơ anăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk aê aduôn drei hŏng truh kơ ênuk gưl drei ară anei, êbâo, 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 êbâo thŭn leh drei hdĭp. Drei yơh jing mnuih pô lăn, pô čar, djuê ana hdĭp tal êlâo hĭn ti krah ala dap kngư. Mnuih ƀuôn sang drei tuôm hmư̆, leh anăn tuôm ƀuh leh klei aduôn aê drei yăl dliê kơ djuê ana mnuih Đêga drei ênuk đưm. Drei ƀuh ƀuôn sang Đêga drei ênuk đưm hdĭp khuăl kơ klei êngiê hjăn, amâo khăp kơ klei roh gah, amâo khăp kơ klei mblah ngă, amâo khăp kơ klei mneh msao, khăp kơ klei gŭ mguôp prŏng djuê ana Đêga drei, ênuk aê aduôn drei. Dliê kmrơ̆ng dhông, lăn ala čư̆ čiăng, djuê ana Đêga drei bŏ hŏng kdrăm mơak siam, mŭt hlăm dliê kmrơ̆ng, hmư̆ ênai čĭm čăp niê, hmư̆ ênai hlô mnơ̆ng hlăm dliê bŏ hŏng klei hơ̆k mơak jăk siam. Đuĕ ju hlăm êa krông, amâodah noh êa điêt, bŏ hŏng klei jăk siam, mơak mñai, ƀuh akan hdang ariêng luê hlăm êa. Anei jing mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă Đêga drei pia ngăn drăp ƀơ̆ng huă kơ drei. Jing jăk siam, dŏ nguyên chất sơăi, amâo mâo djŏ čhô̆ hŏng êa drao, amâo mâo čhô̆ hŏng kman ôh. Ih čiăng ƀơ̆ng čĭm čap, ih čiăng ƀơ̆ng hlô mnơ̆ng, đuĕ nao hlăm bĭt hlăm dliê. Ju mnah, ƀiă yơh. Đêga drei pia. Ih čiăng nao hlăm êa čiăng ƀơ̆ng akan, ariêng hdang, đuĕ nao hlăm êa sač jao. Nah, bŏ hŏng klei lưh ti krah ala dap kngư Đêga drei. Ala čar dap kngư Đêga drei jing ala čar siam, mơak, djăp pô mni, djăp čar mni klei siam. Dliê kmrơ̆ng drei mâo, boh tâo drei mâo, čư̆ dlông, čư̆ yang sĭng, yang gri, yang ghăn, čư̆ hmŭ, čư̆ gŏ ƀŭng, čư̆ jŭ mâo. Êa Dak Lak, êa Nueng ti Pleiku mâo, ƀuh yơh. Ti Đà Lạt, đưm đă lă êlâo anôk êđăp jăk, anôk siam, tui si aduôn aê drei yăl dliê. Leh anăn ti ƀăng ya Kon Tum ti mơak msĕ mơh. Anăn drei ƀuh lăn dap kngư drei jing lăn mơak siam. Ƀiădah truh kơ ênuk gưl thŭn 1975 hŏng truh kơ hruê anei, 49 thŭn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội kiă kriê mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Mă mnuih ƀuôn sang Đêga drei lŏ wĭt jing hlŭn đai diñu ti krah lăn čar drei. Anei jing sa klei ênguôt kơ mnuih ƀuôn sang drei. Kơ grăp čô drei thâo leh anăn ƀuh klei jhat knŭk kna ñu ngă kơ drei amâo mâo mdei ôh. Ñu mă djuê ana Đêga drei, pioh bi rai drei. Ñu mă mnuih ƀuôn sang Đêga drei bi mjing ngă knuă, iêp ksiêm, ñu gŭ krum, mŭt đang kphê đang ksu, nao anôk đám cưới, nao anôk huă blăm năm thŭn, nao anôk sang djiê brŭ, iêp ksiêm kăp pioh mư̆, kăp pioh mư̆, čiăng mă klei soh mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Anăn drei ƀuh klă. Ñu mâo dŏ boh blŭ Đêga drei pia, ênuk đưm drei dưi djă pioh hŏng truh ară anei. Đăm drei lač ôh arăng êgar ngă kơ drei, jing ayŏng adei, amai adei drei pô. Bi arăng êgar, êgar anei jing Yuăn yơh êgar. Dŭ mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Thái Bình, mơ̆ng Hải Phòng, mơ̆ng Nghệ An, mơ̆ng Nghệ Tĩnh, diñu yơh phung êgar drei đĭ ti lăn čar drei. Leh anăn diñu dôk bi rai ƀuôn sang djuê ana Đêga drei, amâo mâo mdei ôh. Snăn. Jih jang drei ƀuh, leh anăn drei thâo, amâo djŏ dŏ drei duah mčeh, kăn djŏ drei luar mơh, dŏ anei jing dŏ sĭt, dŏ klă. Drei ƀuh, klă brah nik, dŏ hdră êlan mnêč jŭm dŭm phung knuă pioh bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn leh ñu giải phóng năm 75 anăn, thời bao cấp, drei lač. Ñu mă ƀuôn sang Đêga drei gơ̆ phung dŏ drei lač wĕ, amâo thâo hră mơar, amâo mâo dŭ hriăm. Ñu mă phung anăn yơh bi mjing du kích xã, ñu mă phung anăn yơh duah truy quét phung krŭ hlăm bhĭt hlăm dlê, tiŏ bi rai ƀuôn sang djuê ana Đêga drei, drei ênguôt snăk. Hŏng truh ară anei hĭn, ñu amâo mă ôh phung knhâo, phung thâo mĭn, phung thâo ôh, mă bruă hlăm knŭk kna, thâo mđĭ kyar knŭk kna, thâo dlăng ba djuê ana mnuih hdĭp ti krah ala dăp kngư ñu amâo mă ôh. Ñu mă phung mluk, phung amâo thâo ôh. Ñu mă phung anăn yơh pioh bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Pioh čăm biêng, pioh krư̆ kđăl, pioh mkĕ hŏng điên. Anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt. Tal sa anei klei kơ lăn ala. Tal dua, klei kơ klei đăo. Klei đăo mnuih ƀuôn sang Đêga drei, drei mâo leh klei đăo êngiê, khuăl. Dơ̆ng mơ̆ng trước năm 75, kâo čiăng lač snăn. Dơ̆ng mơ̆ng gưl Prăng hriê ba klei đăo khŏm. Phung Amêrik hriê ba klei đăo Tin Lành, klei đăo klei mrâo mrang jăk. Ih ƀuh yơh. Leh ñu mă lăn čar drei. Kluôm dhuôm. Thŭn 2000, kơ thŭn 75, ñu mă kluôm dhuôm. Ƀuôn sang Đêga drei đăo khŏm, đăo kơ Prăng. Đăo Tin Lành, đăo kơ Mi. Ñu amâo čiăng brei mnuih ƀuôn sang Đêga drei thâo ƀuh klei sĭt nik, klei klă, klei mngač, boh blŭ Aê Diê hlăm hdruôm hră Aê Diê ôh. Ñu čiăng Đêga drei mluk leh anăn mgu. Amâo thâo bĭt, amâo thâo kral, hlei drei jing, mơ̆ng drei hriê. Nă, ñu čiăng drei snăn. Ƀiădah hŏng truh ară anei hĭn, mnuih ƀuôn sang drei, Yuăn lač wĕ đấu tranh đòi quyền lợi kơ diñu, diñu đấu tranh amâo mâo mdei ôh về tôn giáo, nhân quyền, bản địa. Nă, amâo mâo mdei ôh. Msĕ si čiăng kơ êpul sang Aê Diê Yang Krist ti ala dăp kngư, Yuăn lač Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Nă, ƀuôn sang đòi hỏi. Nă, ƀuôn sang čiăng, ƀuôn sang čuăn, ƀuôn sang ruah. Kyuadah ƀuôn sang jing prŏng hĭn kơ knŭk kna, tơdah čar arăng ƀuôn sang jing prŏng hĭn kơ knŭk kna. Knŭk kna ñu mâo klei mpŭ kơ ƀuôn sang. Ñu hmư̆ boh blŭ ƀuôn sang, djŏ tui si klei bhiăn čar nước tư bản. Diñu hmư̆ klei ƀuôn sang, diñu lắng nghe tâm tư nguyện vọng, si ngă ƀuôn sang čiăng. Nă, drei ƀuh ñu amâo mâo ngă snăn ôh. Ñu ngă tui si ñu čiăng, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng, amâo brei klei êngiê kơ klei đăo ôh. Msĕ si mục sư Ađam ti Kon Tum ti nă, ñu krư̆, ñu kđăl, čăm biêng, leh anăn lŏ yuă gơ̆, brei gơ̆ blŭ jhat kơ phung hlăm čar tač êngao. Nă, hlăm hruê mlan leh êgao, hruê 8 mlan 4, thŭn 2003, ñu mă pô mtô Y-Krêč Ƀuôn Yă. Leh anăn pô mtô Nay Blang ti Phú Yên, Y-Krêč Ƀuôn Yă ti Dak Lak drei, Ƀuôn Ma Thuột drei. Nă, ñu phat kđi hruê 28 mlan 3 thŭn 2004. Y-Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn, quản chế gơ̆ 5 thŭn. Ƀiădah jing 18 thŭn. Nay Blang 4 thŭn mkrah, quản chế 5 thŭn. Nă, ƀuh quản chế 5 thŭn, jing 9 thŭn mkrah. Drei ƀuh klă ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Djuê ana Đêga drei hdĭp ti krah ala dăp kngư amâo mâo klei êngiê kơ klei đăo ôh. Hlăm dua, hlăm sa êpul klei đăo. Bi êpul sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk. Ăt ñu dôk ktư̆ juă, ăt ñu dôk ngă jhat kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Kyuadah wĕ ñu amâo čiăng ôh ƀuôn sang Đêga drei thâo ƀuh. thâo hriăm hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, čiăng kơ dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk siam mơak mñai, mâo klei gŭm guôp ñu amâo čiăng ôh. Ñu tui duah mâo lu hdră êlan mnêč ñu bi rai djuê ana Đêga drei. Anei jing drei ƀuh sa klei ênguôt ơ mnuih ƀuôn sang, ơ djuê ana Đêga. Snăn jih jang klei kâo blŭ, klei kâo kwưh akâo anei wĕ kâo čiăng hưn mdah kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei. Brei drei ƀuh leh anăn drei pap, drei uêñ brei kơ pul sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk. Leh anăn pul sang Aê Diê, khual hjăn leh Hội Thánh Tư Gia Độc Lập. Ñu tŭ juă, digơ̆ kƀĭn, nội bộ gia đình đuč hlăm gŏ sang đuč, sang gŏ sang êma čô, leh sang iêu gah, leh anăn kƀĭn mơh dua tlâo čô, êma năm čô, đa hlăm gŏ Hội Thánh Tư Gia Độc Lập, 15 čô, mdah 20 čô. Ñu lač phản động, ñu lač chống phá nhà nước, ñu lač ñu ghép tội. Ñu ghép tội, ñu dŏ dưm mă leh anăn ñu cáo buộc hoạt động chống FULRO, chống phá nhà nước Việt Nam. Ƀiădah dŏ anei wĕ amâo mâo djŏ snăn ƀuôn sang. Digơ̆ đăo kơ Aê Diê, digơ̆ hriăm klei Aê Diê blŭ, digơ̆ mkŏ mjing pul sang Aê Diê hjăn khual, dŏ anei drei ƀuh klă mnuih Đêga drei. Snăn tal tlâo wĕ, klei kơ hdră êlan mnêč arăng bi rai drei. Knŭk kna ñu mhiă leh lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei. Đa công ty cao su, đa công ty cà phê, lăn ala drei sơăi anăn. Leh anăn ñu lŏ mâo mơh ƀuôn sang ñu, mnêč hdră ƀuôn sang ñu. Đa brei čan ling prăk kăk ñu, mbloh ñu mă yơh. Ka dŏ drei lĕ wĕ wĭt dŏ ana gơ̆, wĭt đai gơ̆ ana. Ñu tĭng yơh, leh tĭng mbloh pô sang tla hĕ khuač, thâo mâo wĕ mă 200 triệu, lŏ tla wĭt kơ ñu 400 triệu gơ̆ tla leh. Mbloh ñu lŏ mă lăn gơ̆ dơ̆ng ñu lĕ ka tla ôh, ka djăp ôh. Ơ ƀuh yơh. Arăng čoh čuăn, arăng čŏng ngă kơ drei. Dơ̆ng mơ̆ng knŭk kna Cộng sản Việt Nam Hà Nội ngă kơ drei. Hŏng truh kơ ƀuôn sang Yuăn diñu dôk ngă dôk bi rai mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Dŏ anei brei drei thâo. Ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, klei găl kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei sa êtuh kdrêč êtuh. Si ngă kâo dưi lač sa êtuh kdrêč êtuh? Drei jing mnuih pô lăn, pô čar. Drei hdĭp kơ anăn êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh. Ƀuôn sang Đêga drei amâo djŏ nao plah mhiă lăn ala êa djuh diñu kơ Hà Nội, ti Hải Phòng, Nghệ Tĩnh, Nghệ An ôh. Lăn ala drei, pưk hma drei, ƀuôn sang drei, djuê ana Đêga drei, mnuih Đêga drei. Anăn drei, brei drei jhŏng iêu kơ drei, Đêga. Brei drei jhŏng iêu kơ drei, djuê ana Đêga. Brei drei jhŏng iêu kơ drei, mnuih Đêga. Ti krah ala dap kngư, drei amâo djŏ anak čư̆ anak čiăng ôh. Djŏ anak čư̆ čiăng ôh, Aê Diê hrih mjing. Brei djuê ana, djuê ana Đêga, mnuih Đêga. Brei drei jhŏng iêu leh jhŏng hưn mdah. Drei jing mnuih Đêga, ƀuôn sang Đêga. Snăn klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê mnuih pul. Kyuadah klei yăl dliê anei, drei čiăng bi mđĭ ai ƀuôn sang drei, drei čiăng ktang ƀuôn sang drei hlăm klei khăp, leh anăn klei pap. Klei khăp, klei pap, klei gĭr. Nao tuč wĕ jih jang drei gĭr sơăi, drei dôk hlăm čar tač êngao, drei gĭr blŭ hrăm. Nao hriê hŏng mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Ƀuôn sang Đêga drei dôk ti lăn čar ti gĭr. Ya mta klei truh knŭk kna Yuăn klin ngă, mta ƀuôn sang Yuăn klin ngă. Gĭr tŭ klei ruă, klei êka, klei hia, klei čŏk, grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê, đa amâo mâo lăn, đa amâo mâo sang jih arăng mă, dôk pĭt hlăm msat, nao čŏk hia hlăm msat anăn jing tơƀuh sa klei ênguôt ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Sa asăp kâo blŭ anei msĕ mơh, kâo čiăng mtă mtăn kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư, drei mrô sa drei mâo klei gŭm guôp. Kjăp hĭn kơ jih jang bruă. Wĭt phung đăo, wĭt phung amâo đăo. Drei jing sa. Sa tăk êrah Đêga, mnuih Đêga. Snăn kâo bi mni lač jăk, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei.